2022 geukirém lé Tuhan. Partai PAS hai rakan ka lahé. Hampir semua, ya, hampir semua ulama-ulama sepuh yang mendirikan partai ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn ban bandum pat mantong berada di Aceh, di luwa Aceh, bahkan di luwa nanggroe. Bak keuseumpatan nyoe geutanyoe reaksi saboh video, video terkait dengan partai baru parlok Aceh, yaitu Partai Adil Sejahtera Aceh. Di mana takalon video permulaan bak cuplikan pertama, sidroe simpatisan nyang mungkin dari santri ka geupot-pot bendera PAS sinan. Teungoh geupeugah, thon 2022 geupeutreun di Allah, partai PAS ka troh teuka. Lheueh nyan lom, statement daripada Teungku Bulkaini atau Teungku Bulkaini Tunjungan. Di mana statement gobnyan nyang bahwa partai PAS nyoe didirikan oleh banyak kalangan ulama sepuh, termasuk ramé that katanya ulama sepuh nyang peudong partai PAS nyoe. Teuma peue jeuet, peue han jeuet teuma dipeugah lé simpatisan partai PAS nyang lagée nyan. Ha, karena na netizen nyang mengatakan nyan ka leupah bataih ka neupeugah keu partai PAS ka geupeutreun di Allah. Nyan na suara netizen. Karena postingan gobnyan nyan beredar lalu lalang di TikTok. Jeuet, pakon han jeuet teuma. Karena gobnyan beretikad, hana beretikad nyang melebihi. Karena kalam nyoe na kalam majaz, kalam nyoe na kalam hakikat. Tetapi saudara sekalian, nyan adalah saboh realita karena gobnyan adalah memang teungoh geugandrong that, teungoh sandrong keu partai PAS nyan. Maka seunang that-that geupot bendera nyan, 2022 geupeutreun di Allah, partai PAS ka teubuka. Dan juga statement Teungku Bulkaini yang mengatakan partai PAS nyoe geudirikan lé banyak ulama sepuh di Aceh. Partai PAS Aceh ataupun Partai Adil Sejahtera Aceh nyoe geutanyoe ketahui adalah saboh parlok baru nyang ikut pemilu dalam thon nyoe meusigoe ngon Gaptat. Na saboh teuk yaitu Gaptat. Tetapi partai PAS nyoe geutanyoe kalon partai jinoe siat nyang sangat ambisius, cukup ambisi, cukup teuga ambisi. Takalon statement-statement Teungku Bulkaini teuka leupah na le beredar tentang statement gobnyan tentang partai PAS singoh uroe. Geutanyoe meulakée peue nyang geupeugah beutôi. Ma meunyoe hana beutôi, nyan kheueh realita ataupun risiko meupolitik. Le risiko meupolitik peugah keu lagée peubuet nyan le. Meulakée nyoe beubeutôi. Ma meunyoe hana beutôi, risiko Teungku Bulkaini berpolitik dan ulama-ulama nyang laén. Karena jinoe lé PAS Aceh nyoe ka meugaung-gaungkan nyoe partai ulama. Partai laén kon partai ulama. Meunyoe uroe jih na PDA saboh teuk. Sigohlom na partai PAS nyang jigaung-gaungkan nyoe peureute ulama. Harôh meunoe, harôh meudéh. Meunyoe kon lagée ulama nyoe han jeuet. Nah, han jeuet meunyoe kon tapeumeunang peureute ulama han jeuet. Teunyata peureute ulama PDA nyang ka lheueh udeb meugab-meugab pih. Nafah mupoh-poh nyang hana cit meumaté, maté teuk partai. Takira maté cit, karena pakon tieb-tieb goe pemilu payah gantoe na. Teuma jinoe ka na saboh teuk nyoe di partai PAS Aceh nyoe. Nyang geugaung-gaung nyoe adalah partai ulama, tapi hana peugah nyang laén kon partai ulama. Tapi teusirat bak opini geutanyoe, meunyoe PAS nyoe geupeugah partai ulama, seakan-akan partai laén kon partai ulama. Walaupun memang nyoe kon partai ulama, tetapi na cit ulama-ulama nyang laén di dalam partai-partai nyang laén. Nyang keujeuet, beutôi that statement daripada penceramah geutanyoe, peue geupeugah, bék peugah peureuté nyoe peureuté ulama, peureuté laén kon hana ulama. Jadi bék meupaké sabe keudroe-droe, bék salah Teungku Bukhari RK nyang peugah nyan. Syedara-syedara mandum, geuliat bak media takalon, nyang cukup teuga geuliat bak media adalah partai PAS jinoe siat. Maka partai PAS nyoe nakeuh geutanyoe simpulkan sangat ambisius dalam 2024 dan juga partai yang sangat tendensius. Arti tendensius, le pengertian tendensius dalam kamus bahasa Indonesia, na lhée macam, termasuk rewel. Tendensius artinya partai yang sangat rewel. Artinya partai yang sangat rewel, jinoe siat, cukup teuga statement simpatisan baik bak media juga oleh droe geuh daripada pimpinan PAS Aceh. Tapi hana salah. Karena pakon tapeugah hana salah? Nyoe adalah musim kampanye, maka carông-carông bak kampanye, beuteuga-teuga gom bak kampanye. Dan geutanyoe harapkan, ngon partai lokal kali nyoe di Aceh, bék meupaké droe-droe, bék peugah partai PAS cukup that hayeue, nyang laén hana hayeue. Meunan cit PDA, peugah PDA nyang cukup hayeue, laén hana hayeue. Meunan cit PA, peugah droe cukup hayeue, laén hana hayeue. PNA peugah droe cit cukup hayeue, laén hana hayeue. Mandum-mandum nyoe adalah partai politik. Dan partai politik nyoe ka jiteuoh bagaimana partai politik oleh masyarakat. Maka sama-sama meujroh-jroh, meugöt-göt, lam göt cit meusaboh. Bék gara-gara hana umpuk sapeue, gara-gara biôh u grup partai laén supaya nyak jiék pamor partai geutanyoe. Bék, nyang hana beutôi sama-sama hana beutôi, nyang ka beutôi peukong sabe keudroe supaya melahirkan koalisi nyang solid bak partai lokal di Aceh. Meunyoe peureulée partai lokal Aceh nyoe mendapat dukungan dan suara daripada masyarakat. Nyan keuh sekedar geutanyoe meutegur sapa bak kali nyoe dengan tema Partai PAS adalah partai yang sangat ambisius dan tendensius dalam pileg lokal Aceh bak thon 2024. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.